Bonjour, la séance précédente, درنا une introduction le CPC, compte de produits et charges, ودرنا un exemple, un exercice exemple. Alors, في هاد la séance هادي غادي نديرو un exercice complet اللي غادي نخدمو فيه un CPC à partir من les données suivantes. Alors, les données ديالنا في l'exercice شنو عندنا؟ عندنا le 31/12/2020, le cumul des charges et des produits de l'entreprise Alaoui dégage les soldes suivantes. Alors, les comptes ديال les produits ou les comptes ديال les charges ديال هاد l'entreprise هما هادو: عندنا achat de marchandises, عندنا achat non stocké de marchandises et de fournitures, عندنا location, entretien et réparation, عندنا des assurances, عندنا transport, عندنا des frais de poste et de télécommunication, عندنا une patente, عندنا une taxe urbaine, عندنا des salaires, aussi عندنا des intérêts sur emprunt, عندنا escompte accordé, pénalité fiscale, vente de marchandises, vente de produits accessoires, un escompte obtenu, des soldes initial, solde final. On a aussi le compte rentré sur créances soldées. Finalement, le travail à faire, on va présenter le CPC de cette entreprise au 31/12/2020. Alors, قلنا كما شفنا في la vidéo اللي قبل، بالنسبه للناس اللي مازال ما شافوش la vidéo اللي قبل ومازال ما كيضبطوش le CPC, alors بلا ما يدخلوا معنا في هاد l'exercice، خص ضروري يشوفوا la vidéo ديال l'introduction اللي قبل من هذا. Alors قلنا la présentation ديال le CPC هي la suivante. Le CPC هو un tableau اللي فيها الجهه ديال les comptes اللي كنحسبوا بها واحد l'ensemble ديال les résultats، و finalement كنلقاو ال résultat final. وهنايا كنحطو في هاد la partie، هاد la colonne، كنحطو فيها les montants. Alors شنو عندنا؟ نديرو une révision. شنو قلنا كيكون في le CPC؟ عندنا les produits d'exploitation moins les charges d'exploitation، كنلقاو le résultat d'exploitation. وعندنا aussi produits financiers moins charges financières، كنلقاو le résultat financier. عندنا le résultat d'exploitation plus le résultat financier كتعطينا résultat courant. وعندنا produit non courant moins les charges non courantes كتعطينا résultat non courant. وعندنا le résultat courant plus le résultat non courant كتعطينا résultat avant impôt. Alors هادشي كامل راه شفناه في la vidéo اللي قبل. دابا هاد الطابلو ديالنا غادي نوليو نعمروه شويه بشويه à partir من les données اللي عندنا في l'exercice. Alors نبداو premier compte. عندنا le compte achat de marchandises. Alors هاد le compte achat de marchandises, c'est un compte اللي هو في la classe 6، يعني داخل في les charges. Alors انا ندخل le plan comptable ديالي وغادي نبدا نخدم دابا في la classe 6، هي هذه la classe ديال les charges. Alors هنايا في la classe 6، تحت من les charges d'exploitation، عندي le compte achat revendu de marchandises. وهذا الشيء هذا شفناه في la vidéo اللي قبل. قلنا بلي في le CPC ما كناخذوش achat de marchandises، وانما كنحسبوا achat revendu de marchandises à partir من le solde هذا ديال achat de marchandises و à partir aussi من هاد les stocks, stock initial و stock final. Alors ال formule ديال ال calcul ديال achat revendu de marchandises كاينه في la vidéo اللي قبل. هنا دابا غادي نديرو غير ال calcul ب calculatrice. Alors قلنا premièrement كنحسبوا la variation de stock à partir من stock initial, stock final. كنديرو stock initial, pardon, stock final moins stock initial كتعطيني la variation de stock اللي هي 12900. من بعد ملي كنلقى la variation de stock، كندوز مباشره باش نحسب achat revendu de marchandises، اللي هو achat de marchandises moins la variation de stock. Alors انا غادي ندير 675220 ناقص 12900. Alors دابا هاد le solde هذا 662320 هو اللي غادي نحط في le CPC ديالي قدام achat revendu de marchandises، تحت من les charges d'exploitation. Alors ناخذ انا هاد le montant 662320، غادي نحطو مباشره قدام le compte achat revendu de marchandises، تحت من les charges d'exploitation. نكمل l'exercice. عندي le compte achat non stocké de marchandises et de fournitures. Alors انا هنايا في le CPC ديالي، باش نعرف le compte اللي خصني نستعمل، خصني نمشي le plan comptable. Alors غادي نقلب انا على le compte ديالي. Alors عندي هنايا achat non stocké de matières et de fournitures، هذا compte كاين تحت من la rubrique هادي achats consommés de matières et fournitures. Alors غناخد انا l'intitulé ديال هاد la rubrique هادي هي اللي غادي نحط في le CPC ديالي، achats consommés de matières et fournitures تحت من les charges d'exploitation، البلاصة فين لقيتها في ال plan comptable. غادي نحط قدامها le montant اللي عندي في l'exercice اللي هو 12730. Voilà هو اللي عندي هنايا في l'exercice. من بعد عندي واحد l'ensemble des charges هما location، entretien et réparation، assurance، transport، les frais postaux et de télécommunication. هادو كاملين غادي نشوفو فين غادي نلقاوهم في le plan comptable. هادو كاملين غادي نلقاوهم تحت من واحد la rubrique اللي هي autres charges externes. شنو فيها؟ فيها location، aussi فيها entretien et réparation، فيها les primes d'assurance. علاش كنقلبوا؟ مازال خاصنا مازال transport. فين كاين transport؟ Voilà transport. شنو بقى لنا مازال؟ بقى لنا les frais postaux et de télécommunication، هما هادو frais postaux et frais de télécommunication. يعني كاع هادوك les charges اللي عندنا في l'exercice احنا لقيناهم تحت من la rubrique ديال autres charges externes. Alors غناخد انا هاد autres charges externes هي اللي غادي نكتب تحت من charges d'exploitation، وغادي نجمع فيها le solde ديالها. هاد le montant هذا غادي نجمع فيه هاد les montants كاملين ديال location، entretien، réparation، ديال l'assurance، ديال transport و ديال les frais de poste. Alors ندير calcul باش نتاكد. عندي location 32800، غنزيد عليها l'entretien et réparation، غنزيد عليها l'assurance، وغنزيد عليها transport و les frais postaux 31400. Alors هاد 116900 هي اللي غادي نهزها وغادي نحطها هنايا قدام autres charges externes اللي كيجمع لينا كاع هاد les charges هادو. Alors نكمل l'exercice. شنو بقى لي؟ بقات لي la patente وعندي une taxe urbaine. Alors فين غنلقى انا هاد la patente و taxe urbaine؟ غادي نزيد نقلب شوية مازال في la classe 6، la classe ديال les charges. عندي voilà عندي هنايا la patente وعندي la taxe urbaine، هنايا بجوج بيهم كاينين تحت من impôts et taxes. مازال انا خدامه في les charges d'exploitation باش ما نمشيش بعيد، انا مازال تحت من les charges d'exploitation. Alors انا غادي نبقى في le CPC ديالي تحت من les charges d'exploitation، وغادي نحط la rubrique جديدة اللي هي impôts et taxes، غنجمع فيها les deux montants ديال la taxe urbaine و la patente. Alors نجمعهم calculatrice. Le montant ديال la patente 8400، غنزيد عليها la taxe urbaine وغتعطيني 12220، هي اللي غادي نحط هنايا في le CPC قدام impôts et taxes. Alors نكمل l'exercice. عندي les salaires. Alors هاد les salaires فين غادي نلقاوهم؟ غادي نكون باقي كنقلب في le compte ديال les charges bien sûr، غادي نقلب على les salaires. Alors les salaires هما ال rémunération، هو الخلاص ديال ال personnel. فين لقيتها؟ لقيتها تحت من charges de personnel. Alors انا غادي نمشي، مازال انا في les charges d'exploitation، غادي نحط la rubrique ديال charges de personnel، غنحط قدامها le montant ديال les salaires اللي عندي في l'exercice هو 396300، هي هذه اللي عندي هنا في l'exercice. Alors نكمل l'exercice. عندي intérêt sur emprunt. Alors intérêt sur emprunt غادي نشوف انا فين غادي نلقاها. Voilà عندي intérêt des emprunts et dettes كاينه تحت من les charges financières. يعني انا دابا ما غاديش نبقى خدامه هنايا في les charges d'exploitation، غادي ندوز les charges financières لان les intérêts عندي في les charges financières. Alors شنو السمية ديال la rubrique اللي غنحط؟ غنحط charges d'intérêt في le CPC ديالي، غادي نحط تحت من charges financières غنحط charges d'intérêt، وغنحط فيها le montant ديال les intérêts sur emprunt اللي هو 4240 كما عندي هنايا في l'exercice. من بعد عندي le compte escompte accordé. Alors غادي نشوف مازال فين غنلقاها. Alors عندي l'escompte accordé، مازال انا في les charges financières، وعندي l'escompte accordé مقيده تحت من autres charges financières. يعني انا مازال في les charges financières، غادي نحط واحد la rubrique جديدة اللي هي autres charges financières هنايا في le CPC ديالي. تحت من charges financières غنحط autres charges financières، غنحط فيها le montant ديال l'escompte accordé اللي هو 2750 كما عندي هنايا في l'exercice. من بعد عندي pénalité fiscale، غنشوف انا فين غنلقى في les comptes des charges هنايا فين غنلقى pénalité fiscale. Alors voilà، عندي هنا pénalités et amendes fiscales. فين كاينه؟ كاينه تحت من charges non courantes. يعني دابا في le CPC غنهبط جهة les charges non courantes وغنحط la rubrique autres charges non courantes ونحط فيها le montant ديال la pénalité. Alors هنايا في le CPC ديالي les charges non courantes هما هادو، غادي نحط تحت منها la rubrique autres charges non courantes اللي لقينا فيها ال pénalité، وغنحط قدامها le montant ديال ال pénalité اللي هو 4240 اللي عندي هنايا في l'exercice. ندوز le compte اللي من بعد. دابا عندي vente de marchandises. Alors دابا انا خرجت من les charges وغندخل في la classe ديال les produits. Alors انا نخرج دابا من هاد la classe 6 اللي هي ديال les charges وغندخل في ال classe 7 اللي فيها les comptes de produits. Alors شنو عندي في l'exercice؟ عندي vente de marchandises. فين كاينه vente de marchandises؟ هي هذه الاولى، كاينه تحت من produits d'exploitation. Alors انا غنمشي في le CPC ديالي تحت من produits d'exploitation غنحط vente de marchandises. Le montant اللي عندي في l'exercice هو 1,420,600، هي اللي عندي هنايا في l'exercice. من بعد عندي vente de produits accessoires. غادي نشوف انا فين غنلقى هاد vente de produits accessoires. غادي نلقاها هنايا في la classe 7 bien sûr. Voilà، هادي هي vente de produits accessoires. غادي ناخدها انا وغادي نحطها هنايا vente de produits accessoires وغنحط le montant ديالها قدامها. Alors نكمل، عندي escompte obtenu. Alors غنقلب مازال انا في ال classe 7 على l'escompte obtenu. Voilà، عندي هنايا le compte escompte obtenu. فين كاين؟ كاين في les produits financiers. يعني دابا انا نخرج من les produits d'exploitation ونهبط في le CPC ديالي جهة les produits financiers وغادي نحط le compte ديالي اللي لقينا فيه escompte obtenu هو intérêts et autres produits financiers. Alors غادي نمشي انا le CPC، غادي دابا نخدم في les produits financiers. خرجت دابا من les produits d'exploitation غادي نخدم في les produits financiers وغادي نحط هنا intérêts et produits financiers، نحط قدامه 2340 اللي لقيتها عندي هنايا في l'exercice. Alors نكمل هاد les stocks initial stock final. الغرض الوحيد اللي كنحتاجو فيهم هو le calcul ديال achat revendu de marchandises déjà calculé، déjà حسبناه. غادي ندوز le compte الاخير، عندي rentrées sur créances soldées. Alors شنو كنقصدو ب rentrées sur créances soldées؟ هي مثلا l'entreprise كتكون كتسال les clients ديالها، عندها des créances envers les clients ديالها كتسالهم، ومن بعد واحد le client ما بقاش يخلصها، يعني ولا insolvable ما بقاش خلص واعتبرتها une perte، يعني ضاعت فيها. ولكن من بعد جاها الخلاص على ديك la créance، يعني بالنسبة ليها هذاك produit ما كانش دايرة بحسابه، يعني كتعتبر un produit non courant. Alors هاد le compte هذا غنمشي انا نقلب عليه وغنشوف واش غادي نلقاه في les produits non courants. Voilà، عندي هنايا ال produits non courants، غنقلب فيهم la rentrée sur créances. Voilà، هي هادي rentrées sur créances soldées، هي هادي. غادي نكتبها تحت من autres produits non courants لان كاينه تحت من autres produits non courants. Alors غنمشي انا le CPC ديالي جهة les produits non courants، غادي نحط la rubrique ديال autres produits non courants، نحط قدامها le montant ديال rentrées sur créances اللي عندي هنايا rentrées sur créances soldées. Le montant ديالو هو 2750، pardon le montant ديالو هو 2875 اللي كاينه في autres produits non courants. Alors دابا انا كاع les opérations ديالي اللي عندي في l'exercice ساليتهم، ساليت هادو وهادو. Alors انا منين عمرت هاد le CPC بهاد les comptes هادو، دابا غادي نبدا نحسب les totaux وغادي نحسب les résultats. Alors دابا غنخدم calculatrice. Premièrement غادي نحسب اول total ديال les produits d'exploitation. Alors total ديالهم غنحسب هي vente de marchandises plus vente de produits accessoires. غادي نحط في ال calcul vente de marchandises plus vente de produits accessoires وغتعطيني ال total الاول اللي هو 1,425,350. غادي ندوز لل total الثاني ديال les charges d'exploitation. Alors غنجمع كاع هاد les charges d'exploitation، نبدا نجمع les montants. عندي le montant ديال achats revendus de marchandises هو هذا، غنزيد عليه achats consommés de matières et fournitures هو 12,730، غنزيد عليه autres charges externes هو 116,900، غادي نزيد عليه les impôts et taxes هما 12,220، غنزيد عليه charges de personnel اللي هو 396,300. غادي نلقى ال total ديال les charges d'exploitation هو هذا 1,200,470. انا حسبت les produits d'exploitation، les charges d'exploitation، غادي نحسب دابا résultat d'exploitation. Alors قلنا ال résultat d'exploitation كيفاش كتحسب؟ هي les produits d'exploitation moins les charges d'exploitation. Alors انا ناخذ 1,425,350 هما les produits d'exploitation، غادي نقص منهم les charges d'exploitation اللي هي 1,200,470، غادي تعطيني résultat d'exploitation اللي هي 224,880. Alors من بعد غادي ندوز ال résultat financier. Premièrement غادي نحسب ال total ديال produits financiers. Alors puisque عندي un seul compte هنايا، يعني le même montant ديال intérêts et produits financiers هو اللي غنحط هنا في ال total ديال produits financiers. بالنسبه ل charges financières عندي جوج ديال les comptes، يعني غادي نحسب le total ديالهم. بالنسبه ل charges d'intérêt عندي 4240، غنزيد عليها autres charges financières اللي هو 2750، غادي نلقى total ديال charges financières هو 6990. Alors دابا انا لقيت ال total ديال les produits financiers و les charges financières، غادي نحسب résultat financier. ال résultat financier شحال هي؟ Produits financiers ال total ديالو 2340 ناقص charges financières اللي total ديالو 6990، غادي نلقى ال résultat financier، غادي نلقاها بال moins، يعني un déficit اللي هو ناقص 4650. دابا غندوز نحسب ال résultat courant. قلنا ال résultat courant هي ال résultat d'exploitation plus ال résultat financier. Alors ال résultat d'exploitation هي 224,880، غنزيد عليها ال résultat financier اللي عندي هنايا بال moins، يعني ناقص 4650، غادي تعطيني ال résultat courant اللي هي 220,230. دابا انا لقيت ال résultat courant، غادي ندوز la partie non courant. عندي les produits non courants total ديالهم، puisque عندي un seul compte، يعني غنحط le même montant اللي هو 2875. بالنسبه les charges non courantes كذلك عندي واحد le compte، يعني غادي يبقى le solde ديال داك le compte اللي هو 4240. دابا غادي نحسب ال résultat non courant. ال résultat non courant هي ال produit non courant اللي هو 2875 ناقص les charges non courantes اللي هي 4240، غادي تعطيني حتى هي بال moins ناقص 2000، pardon، ناقص 1365 هو اللي عندي هنايا. Alors بالنسبه ال résultat avant impôt كيفاش كنحسبوها؟ كنديرو ال résultat courant زائد ال résultat non courant. Alors عندي هنا ال résultat courant هي هادي 220,230، غادي نزيد عليها ال résultat non courant اللي لقيت هنايا اللي هي بال moins، يعني ناقص 1375، غادي تعطيني 218,865 هي اللي غادي تكون ال résultat avant impôt. Alors le calcul ديالنا les soldes ديال CPC سالا، la présentation finale ديال CPC هي هادي. Alors الى استفدتم من la vidéo، n'hésitez pas de s'abonner في la chaîne و j'aime لهاد la vidéo.